Этого гостя сегодня ждали в каждой чеченской школе, но он и в этом году не изменил традиции. Рамзан Кадыров, чьи 11 лет учёбы прошли именно здесь, не пропускает торжественное мероприятие в родной школе. Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Началось торжество с танцевального номера артистов Центра народного творчества Курчалоевского района. Они своим номером предваряют гимны страны и республики. Ведущей праздника, посвящённого последнему звонку, выступила дочь главы республики Хадижат Кадырова. Добрый день, уважаемый Рамзан Ахматович! Здравствуйте, уважаемые гости! Марша вогӀийла хьо, лераме Рамзан Ахматович, марша догӀийла шу, хьеший! Сегодня виновники торжества — 11-й выпуск школы имени легендарного человека, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Вот они, 47 человек, два 11-х класса, а совсем скоро абитуриенты. Каждый из них когда-то мечтал о последнем звонке, но сегодня заметна грусть в глазах и благодарность в сердцах. Тем, кто был с ними порой строг, но всегда справедлив, часто ругал, однако не оставлял наедине со своими проблемами. Прощаться со школой оказалось намного сложнее, чем они предполагали. В этом году мы выпускаем 47 учащихся. Это были замечательные ребята, которые знали, кто они, откуда они, из какой школы они выходят. Мы надеемся, что они будут достойными защитниками Отечества, что они будут преданы своей республике, своей родине, насколько был предан Ахмат-Хаджи Кадыров. Ахьмад-Хьаьжин доккха дош дисна хӀокху юьртахь, дай мохк, дай кешнаш, дай латта Ахьмад-Хьаьжин дахарехь чӀогӀа маьӀна долуш дара и дешнаш. Шен дай мохк Ӏовжийча, шен дегӀаца, шен дахарца ерзий цо вай дай-мехкан чевнаш, иза тхан бераш хууш ду а, Дала мукъалахь, иза тхо дицдийр долуш дац. Первым делом выпускники возложили цветы к мемориальной доске самого известного односельчанина, первого президента Чечни и Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Школа, внимание! Возложение цветов к мемориалу первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Цветы, воздушные шары, подарки, пожелания. Это всё для них, для детей, кого ждёт взрослая жизнь. В целом интересная, но ответственная. Тысячи уроков, строгие, но мудрые учителя, оценки, хорошие и не очень, верные друзья — это всё школа. В специально подготовленной песне поётся о школьной жизни. Кстати, в исполнении данной композиции приняла участие и дочь главы республики Табари Кадырова. Иманан цӀа ду хьо, Ӏилманан шовда, къонахий ага ду сан сийлахь юрт. Иманан цӀа ду хьо, Ӏилманан шовда, къонахий ага ду сан сийлахь юрт. И вот с напутственными словами к учащимся обратился глава республики Рамзан Кадыров. Вай тахана юха цкъа курсе тӀехь школехь вовшахкхетта вай. Традиционно дукха Ахьмад-Хьаьжа ша догӀана. Бала де араваьлча дуьйна дац. Последний звонок долчу хенахь догӀана вай юьртахь вогӀу школехь. Иштта догӀана. Шуна Дела дика болх боьхий, вайна массарна а догӀана. ТӀаккха къонах муха хила веза, веза йоӀ муха хила еза. Вай ойлара къонахоша иштта кхин болчара санна догӀана, мича агӀор догӀана, вай бохк муха ларбина, вай халкъ кӀелхьара муха даьккхина догӀана, олий вист вай дӀовш, таллак лара Ахьмад-Хьаьжа догӀана. Иза тӀехь вай Дала мукъалахь хьадогӀуш ду, тӀаккха цо вайна битина болуш болу некъ, адамийн дахар, ирсе дан, адамийн дахар догӀана. И цӀарна гом боцуш, беркате хилийта догӀана, къахьегар ду, тӀаккха цуьнах укх гулдале догӀана, доккха долу, онда долу дакъа догӀана, дӀакхоьхьуш берш вай юьртара яхь йолуш болу кӀентий бу, суна хьалха вай белла болу накъостий Ахьмад-Хьаьжас догӀана, Ахьмад-Хьаьжа Дала хаза къобалдойла аьлла, вай дӀахьаьжча гуш догӀана долу суьрташ, ша велли шен догӀана, доьналла долуш, яхь йолуш, иман, собар долуш догӀана, хӀокху къоман вешин Мустафа бу. Тахана вай дехьа дӀахьаьжча вай гуш болу карах герз долуш, тӀехь форма йолуш берш, тӀаккха гӀуллехь лаьтташ берш, ша велли догӀана, вай хӀусадар бу аьлла, гергарлонаш схьа а догӀана, балхана а волуш, шена бохк безарца, къам дезарца догӀана, шен доьналлиций дона, тӀаккха шен долуш долу хьекъал-кхетамций, тӀаккха къахьегарций уьш бара дона. Яхь еш бу, аса и хӀунда дуьйцу шуна аьлча, шун цхьа а дона хьежа дезаш доцу, уьш ша машинаш бу дона. Вай шен чохь пример эцча, эхь ду меттиг, вай хьалха шениг ву, вай хасто везаш, вай хьалха шениг ву, вай ларо везаш. ТӀаккха вай дона, вай къонах хир вац, вай оьзда хир вац, Ахьмад-Хьаьжа даим дуьйцуш хезна ву, со шуна хезна хир ду аьлла хета суна. Вай стаг муха хир ву, къонах муха хир аьлча. Зудчо лерара, со бераш лерара, лулахочо лерара, юьрто лерара, районна лерара, махко лерара со аьлла. Шен сан нахьан ду цунна цара дохку. Тахана уггаре хьалха аша шайн чуьра йиша-ваша ларахь, лулахо ларахь, юьрт ларахь, мохк ларахь, тӀаккха дона, шух дона, къонахой, оьзда яхь еш дона, тӀекхуьуш дона, хир ду, Дала дона, цунах ма хьегадой вай, тахана вай махкахь боккха кхиамаш бу хӀинца, Ӏалаган шарахь 12 эзар выпускник ву, вовшах 13 эзар выпускник ву дона. ТӀаккха прирост населения вай дона, цхьана шарахь, шен кхаа баттахь, 36 тысяч дона прирост ву, ша беш белла, ша беш дӀабаьхна дона. Вай хӀинца 1 376 000 дона тысяч населения вай дона. Иза дона, вай боккха кхиам бу, вай къам дуьйш, хӀаллакдеш болчуьра, Ахьмад-Хьаьжин некъ бахьана долуш кӀелхьардаьлла, юханехьа вай халкъ дона, 1 300 000 дона, 76 тысяч дона население вовшахкхетта вай дона. А вай дуьххьара дӀадуьйлучу хенахь дона, вай гойтуш долу сурт дона, вай гайтина сурт иза дона, соответственно, деш дацара, хӀинца вай цӀена оццул дона, вай махкахь бехаш болу нах арахьа кхин дукха бу, Дала дукха бахабойла, цундела дона, вайна атта хир ду бохург дац, аша эша а доьшуш, къаха воьдуш дона, вай мохк кхин а дона, бамбар ве атта хӀума ду дона, адамийн дахар дона, тадеш, хазадеш, церан царна белхан меттигаш, царна берийн башмаш дона, школаш дона, стадион, спортивный клуб латтер дона, уьш вовшахкхетар уггаре хала ду, цигахь уггаре чӀогӀа накъостий оьшу, уггаре чӀогӀа дона, патриоташ оьшу эр ву дона. Цундела суна массарна а дона, вай махкахь мел дӀахоьцуш волуш долу беран дона, Дала доггах дона, аьтту бойла ала лаьа дона, тӀаккха Дала массо а вочу мах лардойла вай дона. Вай тахана гуш а болезнаш, наркомани, алкоголизм дона, вайца догӀуш доцуш долу, вай къомаца догӀуш доцуш долу, вай дона, динца догӀуш доцуш долу, вай Дала массо а иза вочу мах гена дохийла вай дона. Дала барт цхьаъ беш ирсе дахар дона. Зарет, массарна а шун Дела реза хила дона. ТӀаккха Вера Васильевна, Вера, массарна а дона. Рамиз, аша дона, яха дона. Хьо чохь кхача берш сан хила хьехархой бу. ХӀинца сан хьехархой бу дона. ТӀаккха уьш гича дона. Хьуна хаза хета, шуна дона. Хан дӀа мел йолу дона. Школа безам хилла ду шуна дона. Школехь болу хьехархой хила болу уьш безам хилла ду шуна дона. ТӀаккха хӀокхахь долуш долу хьал дона. Вай юьртахь хӀинца цхьаъ, шиъ школа хилча, йоккха школа хилча, хӀинца а дона, вай дӀахоьцуш дона, ши класс елахь, хьан тӀебогӀуш берш дона, ялх класс берза вай дона, Дала мукъ лахь, хӀокху уллехь вай председатель правительства ву, тӀаккха хӀокхунга вай уже боху дона, аьлча, хьан школа кхин хазнарг йоккханиг хила еза боху ду вай дона, тӀаккха условия дика хила еза боху ду дона, тӀаккха хӀокхунна хаа хаьа дона, Дала мукъ лахь, хӀокхунна дона, тахана дуьйна заниматься дийр ду иза дона. Вай кхин дона, хьал тӀаьхьа, аьтту бойла, Дала мукъ лахь, вай массо дона. А затем слово взяли самые юные ученики школы, первоклашки. В этом году в первый класс пойдут более 150 детей. Это шесть классов. Праздник грустный и весёлый, день последнего звонка. Вы прощаетесь со школой и волнуетесь слегка. Учителя в сторонке стали, будто кирпичом они, ведь без них вы молодцами стать, наверное, не смогли. Говорят, что в школе математик строгий, а родители пыхтели, делая уроки. А ещё нам приходилось на собрание ходить, чтоб потом после собрания ай-яй-яй вам говорить. Этих стенах вы успели очень многое узнать. Пожелаем вам, ребята, написать ЕГЭ на пять. Стали шире вы и выше, может, даже слишком. Пирожки в столовую вашу лучше, чем растишка. Ах, школы будем, мы не хуже вас. Шагать вам дальними путями, ни перед чем не уступать, и всё намеченное вами пусть будет сделано на пять. Будет трудно! Будет больно! Будет ветер! Ты поверь! На последнем звонке сценок из стихотворений сегодня немало. Одно из них прочитал и старший сын Рамзана Кадырова Ахмат. Кху юьртахь шу санна лаьттина юьртахой цхьатерра ца хилла кхолламан сизаш, амма со тешна ву, шух хӀораммо а сил чӀогӀа ларйийр ю яхь къонахалла. Известная исполнительница нашидов Хутмат Кадырова вместе со своей односельчанкой Лейлой Алхановой воспевает любовь к пророку, да благословит его Аллах и приветствует. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. В школьной жизни каждого найдутся примеров баловства. Они после вспоминаются с лёгкой грустью и раскаянием перед педагогами, которые, невзирая на разные характеры учеников, дают знания и готовят будущие личности. И затем именно они следят за жизнью ребят, которые выросли на их глазах. Они искренне радуются их достижениям и переживают неудачам. И, как здесь говорили, выпускникам Центороя есть на кого равняться. У нас прекрасные воспоминания останутся в школе. Сегодня мы прощаемся с школой, и у нас сегодня радостный день, но и в то же время грустный. Но мне хотелось бы поблагодарить нашего директора Зарят Салмановну, ну и учителей за то, что они так хорошо к нам относились, терпели нас, но всё-таки грустно, что сегодня мы прощаемся с школой. Мы гордимся, что мы выпускники этой школы имени Ахмата Хаджи Кадырова. Со хӀокхахь с первого класса доьшуш ю, хӀинца 11-гӀа класс яьккхина а ели. Со доккха дозалла ду Ахьмад-Хьаьжин цӀарах школехь, школа яьккхина яларна. Суна баркалла ала луур дара тхан директорна, Зарят Салмановна. Цо тхо иштта барт болуш, гӀиллакх хьоьхуш, тхуна иштта тхо дӀахӀиттарна. ТӀаккха иштта баркалла ала луур дара суна тхан хьехархошна. Тхо ловш, тхо экзаменаш санна готовить деш, тхуна переживать деш Ӏаш болу. ТӀаккха со хӀинца школа яьккхина яьллачул тӀаьхьа кхидӀа на дизайнера деша йолу Фирдавс чу. Далее выпускники вместе с учениками младших классов исполнили песню, где поётся про героев Чеченской Республики, благодаря которым мы сегодня живём в стабильном и развивающемся регионе России. Не обошлось и без подарка. В качестве сувенира главе республики школьники вручили земной шар. Театрализованная постановка стала кульминацией праздника. На корабле знаний и трое сыновей главы республики. У штурвала Адам Кадыров. Несмотря на то, что это всего лишь постановка, уверенности и недетской серьёзности ему не занимать, как и всем участникам этой сценки. Внимание! Свисток всех наверх! Не менее зрелищной стала и зажигательная лезгинка в исполнении капитана корабля Адама Кадырова. И только выпускники Центароевской школы могут похвастаться фотографией с главой республики и тем, что в числе самых близких людей Рамзан Кадыров проводил их во взрослую жизнь. Кроме того, вместе с виновниками торжества выступили шары мечты, в осуществлении которых теперь уже никто не сомневается. Последний звонок прозвучал и для выпускников средней школы номера 2 села Центарой. Здесь также собрались видные общественные и государственные деятели. Школьниками была подготовлена концертная программа, в которой приняли участие не только выпускники, но и первоклашки. Ахмед Джабраилов, Хаважи Мунаев и Джамалел Хаджалиев. Новости.